Warga Kampung Tanjung. Aduh sayang, kalau warung di gedong sawangan, warung bingung gedong sawangan bos Peri air langan matang badidi. Warung bingung bos Peri gedong sawangan, kalau air anget nona matang badidi. Kalau hati bingung bos Peri bagai layangan, hati bingung bagai layangan bos Peri sedih menangis setiap hari. Kalau mangga golek neng Ita panjang rupanya, kalau peres lah jahe bos Peri ambil pasinya. Walaupun jelek si bohai, si Ita tampang rupanya. Biar jelek tampang rupanya Ita, tetapi baik bos Peri hati budinya. Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama Seni Lenong Betawi Cantel Group. Yang mana Seni Lenong Cantel Group di bawah pimpinan langsung bersama Bapak Hamdan Cantel. Diwakili bersama Bapak RT Peri yang punya Arisma. Tentunya yang mana beralamatkan kami yaitu Kampung Gempol Sari RT 002 RW 002 Sepatan Timur, wilayah Provinsi Tangerang, Banten. Hadirin yang berbahagia, di kesempatan malam hari ini kami dari kru karyawan karyawati telah bersepakat dengan sutradara kami akan membuka sebuah judul cerita atau lelakon pada ini malam yang berjudul yaitu Tiga Saudara Bagi Ahli Waris. Tentunya cerita ini seru, seram, sadis dan menggemparkan setiap kami mentas dimanapun berada. Saudara, tentunya jangan kemana-mana, kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah judul cerita atau lelakon yang berjudul yaitu Tiga saudara bagi ahli waris. Selamat menyaksikan. Cantel Group. Kepiting menyapit kerang, ikan betik ikan betok, pasang kuping biar terang, biduan cantik barang segede batok, barang segede batok, besok gua gadein di kampung Melayu barang tuh, jangan motor aja. Bewok yang tersebut hutan Majalengka tumpah darahnya. Ingatan si Bewok, belasan tahun kerjanya bunuh rampok, nyang bunuh menduit habis melulu. Aing satu pikiran dua ingatan, long tengok pandai kawan, gedor bumi lampar kepala bagaimana musuh. Cukup tengok pandai kawan bagaimana baik. Leluasa amat ini ya. Iya. Orang muara. Anak ayam jatuh ke empang. Mati kelelep kebanyakan minum air. Iya. Iya. Si kadut yang tersebut Majalengka tempat ngebungkel si kadut kalau pengen tahu. Iya. Hah? Mengingati kadut, punya kerjaan, begal, bunuh, perkosa nih manusianya sehari-hari si kadut punya kerjaan. Baik ini hari, satu ingatan dua pikiran si kadut. Sebelum tunggu kawannya, mau tes pendapat bagaimana mestinya. Perasaan kayak dikepung-kepung maling gua. Iya. Mengingat si Kadut dikata kurang kagak, lebih kagak pas dilihat. Buat gini hari, sebelum sampar saudara yang paling tua yang bernama si Boneng, tunggu kawan bagaimana mestinya. Orang mah tunggu ke dalam. Di rumah si Kadut, nggak usah gua assalamualaikum, gua katok jebret. Oh, kayak udah kebo kalau sama dia nih ukurannya bang. Ah, 3 jam nggak kelar-kelar bang. Napa Senin Kemis? Aduh, remjada. Waduh. Woi! Monyet jelek. Kamu bilang monyet. Gua begini ganteng kayak si Arai. Siapa kau? Kurang ajar. Sial lo. Belum tahu gua kali lu ya. Rumah tangga gua malam ini ada di Lenong Cantel Group. Waktu acara ulang tahun Desa Tegalangus pakai lenong ini tahu. Ada gua. Kata gua siapa? Ayo. Siapa kau? Nggak nanya. Ya ngerasain lu. Masa nanya sama gua? Ini bukan golok. Ini buat ngebelah kelapa. Emang gua lelagaan, emang gua. Buset. Tuh. Sama gua kebal. Tapi sama susah mah takut gua. Iya. Kebal gua tuh. Sama bini takut gua. Jinanda, waduh ponakan gua no anak nyirino. Hadir. Ngasih gua itu mah sial woy Samsu. Dasar keluar mah rezeki mah ada ya tuh. Entar tuan rumah siapa nama tuan rumah? Siapa tuan rumah ini? Entar tuan rumah nih lagi nyukarin loh. Hah? Nyukarin. Tuan rumah? Ah? Nyukarin apa? Sendal ketukar ya. Apa? Gak apa-apa, biar berokok juga rezeki. Alhamdulillah wa syukurillah, kalau lemah tambahin lagi 2 bungkus lagi lah. Kita nggak tahu rezeki mah. Nggak usah diharap-harap rezeki mah. Nih. Dede. Dia lu siapa ini? Tuh, Babang Haji. Ji, goceng. Gua mau gedean, alhamdulillah gua gedean. Gua mau ada gambar meteran. Gua joget kayak Inul Sari Pusa begitu gitu, jada gope gendut. Lu gope. Besok baru lu. Bewok. Berarti rezekimu cuma segitu. Jangan suka menuntut sama rezeki. Ini kan 500. Iya, gua goceng. Itu 500 tukar pakai. Lu mah pinter sih yang di lu mah akal sih main sama sumu sama gua. Weh gendut lo, ke kamar gua arah lo. Gua harus kasih gope. Ya orang itu kamu kulon tuh sial, dadang. Goceng kurang cepet, orang mau gua biasa main cepean. Di Kedoya gua main cepean gua. Di sini mainnya goceng. Ya. Alhamdulillah. Dari Lampres. Dari One Pro Studio. 2000. Buset 2000. Gua 1000, gua sial. Parahan dia. Berapa lah? Namanya mau bagus dari 1 2 3. Ada 30 banyak sih 2000. 6000. Kayak gua nagih mingguan tadi siang, sial. Ini nagih mingguan gua tadi siang. Di Ketapang rem dada. Enggak apa-apa lah sedikit yang penting ada. Hei! Udah, lu ngomong sama gua. Ini enggak lagi nih, enggak lagi nih. Wok! Dut! Kiraan gua siapa lu? Begini, Dut. Iya. Gua dat. Iya, udah ngomong lu ngomong. Ayo. Gua datang ke rumah tangga lu. Betul. Kepala perahu kedampar dengan ombak. Sulit gua malam ini. Kenapa? Maka gua bertukar pikiran sama lu. Ibarat laut kedampar dengan ombak. Kedampar dengan ombak. Ah, sulit gua malam ini. Lagi sulit. Maka gua datang ke rumah gua bertukar pikiran sama lu. Yang bikin sulit itu dirimu. Karena kamu ngikutin rasa males, makanya jadi sulit. Ya maka gua datang ke... Coba kalau lu rajin. Duit mau, jangan lagi duit, makan sepiring dapet. Ini begini Bewok. Ah, Udahlah, gua capek ngomong sama lu dari semalam. Main di kemplang juga ceritanya susah melulu. Nih, malam ini kita jangan sampai ketemu susah. Ya. Main di daerah Kampung Muara, Desa Tanjungan ya. Tanjungan. Ya. Jangan ngeluh. Ya. Rezeki nggak bakal kemana. Nah, siapa tahu. Duit kagak, nggak ada empang pada luas dijualin duit banyak. Ya, banyak. Tinggal meterin-meterin doang. Lu Udah begini. Oh iya. Berhubung kerjaan kita rampok bunuh begal perkosa. Hah? Kerjaan kita bukan berdua. Ya. Bertiga. Bertiga. Yang bernama si Boneng malam ini. Kita Boneng. hadir. Sebelum kita berangkat keluar. Nah. Apa salahnya kita samper ya saudara kita yang paling Apa banyak waktu? sama si Boneng. Berangkat Ayo. sekarang. Ayo. Siap. Dulu Ki lah. Aduh. Untung gede keprepetan. Kentut. Taunya untung-untung digigit lutung. 8 juta, habis 3 juta. Apaan lu? Ih, emang itu dia ngedenger ini tuh. Hari ini. Belum ngopi kali lu. Asal orang ganteng keluar aja pada usil. Waduh, bingung. Diam di bentengan daerah Majalengka nggak punya bini. Kagak sih nggak keblangsak, orang rampok sih keblangsak. Makan kagak bayar, tukang nasi marah, maranin, gamparin. Boneng sebutannya, Majalengka tempat tinggalnya. Sebelum datang kawannya, maaf mau buka mainan selalu. Pemikirannya tunggu di dalam siapa yang datang ini. Baru main di panggung, Lagi semalam mah nggak ada panggungnya, kaki gua pada sakit, mana ada pakai payung. Ini udah sampai. Di mana rumahnya? Ah, Di mana rumahnya? Ntar dulu, gua teropong. Orang mah kayak bisa neropong aja. Lu meneropong orang bunting bisa lu mah. Bewok, si Boneng mah asal belobang, di sampingnya kepiting, rajungan udah tempat dia. Oh ini, serem amat. Dia mah kerjaannya tuh nyendokin rajungan sama kepiting. Boleh jadi widang banyak. Ini gua begini ada di pinggir empang Widang hutan. diambil ada ambil ini. dengan karung-karung widang digoreng. Udah begini Bewok. Hah? Pang, ada burungnya burung pekerutut. Oh, ini burung mahal nih. Mahal. Gua pengen beli burung sekurai. Mahal Sekurai, juga kalau sekurai. ketangkep, Wok. Kalau nggak ketangkep nggak bakal mahal. Kecuali burungnya di tangan kita, ketangkep kita jual. Burung jadi suara duit. kecil amat. Titit, titit, titit. Ya, namanya titit, siapa lo? Namanya burung kepecirit. Ah. Udah deh, Nih. lu panggil, Ah. keluar untel. Neng. Nunggu di depan gua. Dari semalam mainnya di ginian mulu, sial. Bok, kata gua masih berantem. Tidur lagi ya. Aduh. Waduh, gua kalah. Dari semalam lu main di Ganggolok, lu kalah lu kapan menangnya main di Muara? Ya kalau menang apa repot lu. Gila, Nan. Siapa yang ngakurin? Nih, apalagi malam ini, walaupun gua habis semalam habis begadang di prepetan dalam, malam ini gua dihadirin sama Bos Ferry, lu tahu? Bakal berantem sedikit di skor gua. Nih tinggal ini nih obat nih, ntar nih gua bikin mogok nih. Nih, kan gua kasih tahu. Main bertiga, Bos. Sebungkus Ini ada mah yang korban 40. perasaan. Gua Samsu, dibikin Digo. mogok. Buset, dendam si 20. Boneng sama Terima gua. kasih. Mentang-mentang udah 1 tahun nggak. Adik apa ini? Kurang nih cepean gua. Sudah 20. Tuh sekarang mah alhamdulillah Wok. Permainan jurus kita ada duitnya 1 pukulan 20.000. Ya, jangan dibagi duit aja nanyain rumahnya lu. Dia nggak dibagi duit, pelit. Bang Ferry malam ini baru ngeliat gua dia, semangat. Yang penting hidup mah semangat dulu baru rajin. Iya, iya. 20.000 ini. Loh, lu tadi berapa duit? Lu, Hah? lu jangan pengen duit ya. Hah? Gua dulu minta Nggak bisa begitu. Dulu gue dilaga-laga, sekarang pinteran gue sial. Jada. Dulu gue banyak dibohongin sama dirimu. Sakitnya di sini kalau dibohongin. Jujur 20.000. Kalah boneng. Ya. Sekarang lu. Ngadu lagi. Kan ada Bang Peri. Jago mot ceritanya ngadu. Iya, gua tahu ngadu. Lu belum ngadu, gua mau ngadu. Lah, lu tambahin. Gua udah lama ini setahun nggak ngadu-ngadu. Sekali ngadu 20.000. Udah nggak apa-apa lah. Biarin. Set, setahun gua ketemu boneng nih. Neng! Ya. Keluar lo. Nih anak ngentekin pala gua nih, anak mingkin lama nih. Bukannya manggil Bos Peri, Abang Peri. Bos Peri. Diem, di mana kau si diem? Ya apa bedanya bos sama abang? Kalau abang udah kayak saudara sendiri, kalau bos jauh perasaan. Ah. Bos juga ada duitnya, kalau nggak ada duitnya nggak bukan Nih bos. ngadu, kata Bos Peri ngadu 3,5 jam. Lu aja bentaran, sialamat lu, bilang gua 3,5 jam. Udah, boneng. Wait, ini, perset. Hati mau semangat ini, kaki gua ngelitik sama jada. Ini boneng, udah nggak berubah. Jut. Oh, ibu-ibu sama nyawer duduk lagi, Jut. Aduh. Napas kayak orang bengek. Lu digetek sama piring kaleng, Dut. Dut, lu digetek sama piring kaleng. Apa lu? Capek. Kata gua nggak kenal capek lu. Adut. Gua mah capeknya dari siang keliling kampung. Bewok. Ketapang kebon loceng babulak gua puterin kampung-kampung. Waduh. Aduh. Di sini gua loyok. Ah. Neng. Berapa botol? Berapa botol? Kagak, ini mah begini, Allahu Akbar. Nggak ada botol-botolan sekarang mah. Yang ada cekek-cekekan. Saya bang bukannya nggak mau minum. Saya malu sama adek saya yang disebut kiai julukannya Kilenong. Malu, ya. Bukannya saya nggak mau minum yang mabok. Takutnya selempang saya panggung mabok pulang dia lagi sholat subuh. Ah. Atau kalau kasihan mau kesini napa jangan di sono aja ini kenceng. Siapa yang pakai kacamata kita nggak tahu no. Woi. Nggak apa-apa dah, yang penting jauh di mata dekat di rasa hati si Kadut. Anto. Subhana. Woi Anto Kiman. Apa Anto? Nih, ini nih kenceng amat ini. Bodoh amat kayak tadi kepetok kenceng. Cari yang enak aja ngapain diambil pusing. Yang susah dipikirin yang ada aja nikmatin. Pusing-pusing amat hidup. Hah? Taulah siapa tuh manggil nggak kelihatan. Hah? Udah begini, Dut. Bewok. Tuh. Jangan minum es. Es. Atuh, biar hitam-hitam nggak dasaran adeknya kiai meraris. Aduh, boneng jadi tuang es. Baru ini boneng mah tuang es di main di muara. Udah tadi sial, Ji. Udah. Bagaimana? Neng. Bagaimana lo? Buset. Alhamdulillah. Neng. Terus. Yaudah, Bang. Kenapa? Dia datang ke rumah Abang. Karena keadaan lagi sulit, Bang. Sulitnya? Kantong saya kosong, Bang. Payah amat lo. Maka saya bertukar pikiran sama Abang. Atuh kan sebelumnya datang ke sini, nyampe ke sini tukang lepet di jalanan ada. Ada kalau ada tukang lepet lu kantongin. Kalau lagi bicara di big jangan suka larian, tetap kamu nang diam di sini. Ini begini deh, Dut. Memang lu lagi gua arep-arep nih sama si Abang arep-arep saya berdua. Si Bewok. Terus? Ya. Berhubung ini malam-malam apa? Malam Senin. Tanggal 25. JPA. Habis 15. 15, pasal gua lupa. Gua begitu nih. Semalam gua main tanggal 14. Nih gue ceritain ya. Gua begitu nyampe Karawaci, ya. Kemarin tanah gocap di Tep Eko. Terus. Mamang, Lenong main tanggal 15 di mana? Di Muara. Lenong mana nih? Lenong ini Cantel. Cantel Group. Iya begitu gua lihat ini kalender di kalender kagak akur. Terus? Gua manggung tanggal 14 berarti nggak amprok kan? Iya. Nih kalau katanya amprok lagi malam, anggap aja gua naruh telur di ujung tanduk gua. Nah, terus? Gua pergi ke sini nyongono ngegeruang. Gua pergi ke sono yang ini pasti. Iya. Bingung. Bingung. Tapi alhamdulillah. Malam lagi semalam tanggal 14 bagi-bagi rejeki. Betul. Pimpinan gak ketarik ke Ganggolok. Oh iya. Ya. Pengambilan ATT. Ya tapi alhamdulillah. Iya, saya juga bisa ketarik gara-gara dia. Ya, rezeki. Iya. Rezeki nggak boleh ditolak terkecuali getek kita tolak ya. Apa-apa gak tergantung palanya. Kalau palanya jalan buntut ngikutin. Ini begini, Dut. Ya. Berhubung juga kalau kita yang bicara panjang lebar takut orang pada bosan. Betul. Apa salahnya hari ini kita keluar kita ngerampok di tengah jalan. Oh jadi datangnya saya ke tempat Bang Boneng. Singkat, langsung diajak kerja, cari orang kaya. Ya. Di perapatan mana yang paling yang duitnya banyak. Iya. Ini perapatan kan mana, kita Bang? Nih kan Bos Peri udah ngebantu. Iya. Bakal ongkos kita. Iya. Sekarang apa salahnya kita berangkat? Kita cari uang nih. Ayo, Kapan uang kita berangkat, Bang? Sekarang, ayo, Bang. Berangkat gua cari uang. Waduh, si Sabo keluar. Sabo. Siapa? Si Sabo lu, bukan si Sabo lu. Si Rondeng yang tersebut megang mandor keamanan. Malam ini gue megang mandor. Hah? Gue bukan mandor bangunan gua. Ye, tukang pete. Megang mandor keamanan di Saudagar Baron. Mana pelit lagi juragan gua, sial. Kemarin bulan haji gua dikasih kupon, 5 sama dia. Gua mau gua kasih sama keluarga gua. Gua sampai habis dagingnya tinggal buntut. Sial juragan gua. Mana gua bawa anak gua, mertua gua 4. Gua bawa. Nyampe sono tinggal buntut doang. Berebut sama mertua gua. Gua tabok-tabokin mertua gua. Iya. Buntut tinggal 1, mertua 4. Mau dibagi 4, ya seorang sedikit. Tinggal baunya doang gua. Ah, malam ini nggak usah lama-lama sebelum tengok majikannya mokir pendapat selaku. Cukup, rasanya tidak kurang satu apa. Baik nari tengok majikannya. Sang bongo sang bongo, kenapa telak-telak aja? Telak-telak aja, sangat mau. Iya. Lagu sang bango. Nggak ditandakin sayang. Ada lagi. Sang bango, kenapa kelok-kelok aja? Sang bango, sang bango, kenapa kelok-kelok aja? Ada lagi ayah. Pengen ditambahin tuh. Sial tuh. Aduh. Lagu sang bango. Nggak ditandakin, sayang. Ditandakin kayak udah kereta gua. Hah? Aduh. Lagu sang bango, Uki. Siapa? Lagu. Lagu. Iya, Kenapa? lagu sang bango. Lagu apa? Nggak ditandakin, sayang. Kenapa? Lagu, torek. Buset, si Uki si sial tuh. Lagu kenapa lagu? Bodoh amat lah. Lagu sang bango. Nggak ditandakin, sayang. Sang Bango. Iya. Sang Bango kenapa? Ini si Uki si sial kali lagu sang bango nggak ditandakin, sayang. Ditandakin kayak udah kereta gua. Kereta. Pengap-ngapan gua. Sial. Kereta kenapa? Bodoh amat lah. Kenapa? Si Uki sih pengen ditambahin tuh. Enggak, gue mau udah habis bayarannya. Sial tuh. Lagu sang bango, aduh. Lagu. Nggak ditandakin, sayang. Lagu kenapa? Sebodoh amat Uki lah. Aduh, Sebodoh amat. pinggang gua sampai ngentek. Barang gua kecengklong mah. Jauh amat. Kayak orang-orang Uki. Ini siapa ini? Aduh. Mana? Ini nih. Yang mana? Apanya? Apanya? Ih, kenapa? Ih, si Uki sih sial bener. Aduh. Ngomong-ngomong banyak orang ya. Supir dia. Ngelawak dia. Ih. Pimpinan dia. Ih, sial bener si Uki mah. Masang panggung dia. Ngerampak dia. Udah jadi bongkar-bongkar. Waduh. Apa megang keleneng masih dia juga. Waduh, bayar dia semua. Aduh. Ya dasar si Uki banget. Kira ngambil panjer ke tua rumah nggak bilang-bilang sih. Aduh. Si Uki. Tinggal berapa panggilannya? Bodo amat lah. Tinggal Kami ucapkan selamat malam. Ya. Buat warga Kampung Muara. Mana Muara? Ini kampung apa ini, Bang? Ih, udah duruk. Ini kampung apa ini, Bu? Duruk. Muara. Ih, kampung uruk. Apanya uruk? Itu cuma duruk semua. Ya, si Uki Duruk. mah. Kampung uruk. Muara udah hilang. Ini uruk. Habis diurukin semua Uki. Aduh. Lu bukan Muara Ya, dah. selamat malam. Ya. Jumpa lagi bersama saya. Iya, Pentil Hermansyah Radio Republik Indonesia. Pentil nama saya, Bang. Panggung dia. Ih, sial bener si Uki sih. Apa yang ngonek tuh dia juga. Kurang buat tiba pakai bangku Ampun. terjadi. Ada. Pasang lampu dia. Bodoh amat. Apa pasang keren sih dia juga. Kumpul sawer dia. Udah pegal. Pimpinan. Setruk Si Uki nggak mau sih. sih. ya. Lu yang setruk malah. Bilin DP aja lu Uki lu lah. Ngomong-ngomong ini, aduh, jabatan saya di sini kerja ngebujang, Pak, Bu. Aduh. Saya pengen kayak orang-orang mah, Bang. Ki, Ah, gua pengen kayak orang-orang mah, Ki lah. Makan. Makan. Iya. Belum wayanya Uki. Oh, belum wayanya. Di jam 2.30 tuan rumah ngaduk. Oh, nasi goreng. Tahu ngaduk apa kali. Ntar nasi jangan dibuang sayang. Mending goreng kasih mengkudu enak. Digoreng kasih mengkudu. Iya. Ih, mabok nggak Uki? Kagak Ji, kagak. Yang benar. Kasih mengkudu kasih terasi enak dah. Iya pakai mengkudu. Iya, taruh pucuk dikit. Taruhin Aduh si Uki sial jasa. Ngomong-ngomong Bang, saya di sini kerja bukan sendiri. Aduh, berdua sama adek. Ini siapa ini? Pelak. Si Pelak kemana ya? Pelak. Di dalam aja tuh, sial. Pelak. Ini dong. Aduh. Pelak. Pelak kemana ya? Pelak. Waduh. Jaga kebersihan, jangan sampah mengganggu lingkungan. Lingkungan bersih dan indah pangkal kesehatan. Lingkungan bersih dan indah, hidup lebih nyaman. Jaga, jaga, jagalah, jaga kebersihan. Jangan sampai mengganggu lingkungan. Jaga, jaga, jagalah, jaga kebersihan. Jangan sampai mengganggu lingkungan. Lingkungan bersih dan indah, hidup lebih nyaman. Lingkungan bersih dan indah, pangkal kesehatan. Buka sembarang, jangan sampai mengganggu lingkungan. Biarin, biar mampus, terus. Sial tuh. Yadah. Dipanggil jendrak-jendrik kayak diundang diangkat di bubuk tuh mah anak. Jadah kerokok mah paling gesit. Bang, saya mah. Sampai kaget gua. Salah jepret lu, Torek. Nah, lu mau jepret mah si Wira, no. Si Uki. Banyak orang ini. Banyak orang emang dari tadi gak? Dipanggil, jentrak. Bilang ngagetin gua lu mah. Jadah. Pada kayak gua sama dia. Bilangin matanya ketap-ketip kayak radio batu baterainya habis. Udah enak kayak gua mah ngeliat lu. Lu dari mana? Di belakang. Di belakang. Mana suaranya gede. Ngapain di belakang? Main Smackdown. Gua kata anak kecil PA. Ini siapa ini? Ade ini Bang. Ade. Ade. Jelek amat. Iya. Ini Jember. Ini lahirannya dia mah bukan di dokter. Di mana tuh? Ini dia mah di balai. Ya ini mah anak. Ih, jelek amat. Duit mah gua dulu. Ini terbawa kelelep dia ini. Sebenarnya. Nih banyak anak kecil yang terjadi lantaran main Smackdown. Ya. Kagak boleh. Apalagi lu main narkoba. Gak boleh juga. Tahu lu narkoba? Tahu. Apa narkoba? Tarik kolor bapak. Tarik kolor bapak. Si Torek. Narkoba mah tuh yang dalamnya kol, toge. Bala-bala itu. Oh iya bala-bala itu. Ya tuh. Orang ngomong dibalik-balikin aja tuh. Orang balik kanggo sebelah. Apanya? Gue cucur. Iya benar. Nih, gue panggil lu juga di sini. Kita Iya. kan kerja sama orang kaya. Ambil mic lu noh, Jesse Uki. Kita kerja sama orang kaya. Iya. Pelak, tamunya bukan sembarangan. Iya. Bukan dari muara doang yang datang. Oh, gua kena gua. Bang, Ih. Kena. Bilangin Ki. Biarin. Biarin, gua antepin aja. Udah gua enak kayak gua sama lu Kipli. Tuh, bos baik. Kayak gua mana di? Nah. Ki, kenangin Ki, saudara gua Ki. Kan duit mah pinter tuh sial. Eh. Gua mau maju habis nah. Udah, torek. Ih, ngutek aja. Ih. Ini biar dia bagaimana ke biar emaknya nggak ngidam burung tilil nih anak nih. Nah, pakai gua sampai keseleo, sial. Ki, kenangin lagi, Ki. Giran gua mabur sentimen jasa tuh yang nyawer tuh, sial. Waduh. Tuh. Tuh. Sini mah banyak saudara gua. Udah ke oke. Goceng buat lu Ki, ntar Ki. Aduh. Kenangin Ki. Patah-patah pinggang lu dah. Tuh, di sini mah banyak saudara. Iya. Alhamdulillah dari bos baik. Iya. Dari tadi dari mandor apa tadi, Pak? Mandor demen kali. Mandor apa tadi? Mandor Jasmine. Asmin. Iya, leweri, siap. Bapak Mandor Asmin. Oh, minta lagunya dia mah boneka cantik. Oh, boneka cantik. Ntar kalau majikan kita keluar. Iya. Nyanyinya boneka cantik. Iya. Iya. Ki, ngomong-ngomong ini majikan gua kemana ya? Sakit kali. Nih, mumpung majikan kita belum keluar. Iya. Lu paranin, lu bangunin noh. Bangunin. Bangunin majikan lu. Bapaknya salah orang. Aduh. Pinggang gua sampai ngentek ngelayanin duit bos baik. Mana ngurut mahal sekarang. Ngurut dibayar goceng, mulutnya ngedumel aja. Sial. Ngurut 70.000. Bayaran gocap nombok. Ci, lu ngajak siapa? Ini orang gila di belakang. Joget tuh. Ini siapa? Tahu. Apanya? Joget apa? Tuh, oh iya, duitnya tuh. Banyak, Ki. Gue suruh joget. Tabuin, Uki. Bilang pelek non mana meronganya lagi PMS kali tuh. Mana? Enggak ada mah. Ada yang kepengen nih, biar ada yang dipengenin, biar bagaimana gak? Non, kayak anak pang aja majikan kita. Non, rambutnya kuning. Biar bagaimana main pepanasan aja nih di muara. Kayak orang arar ya? Arar. Oh. Apa itu tuh. Non. Udah. Udah. Terus saya kecewan gimana? Cita. Masa saya nengok ke sini ke situ? Sita. Syukur lo, syukur. Bacotnya. Iya. Gede bacotnya. Siapa yang nyuruh joget-joget? Nih. Tuh dia. Kipli. Pentil. Pelek. Saya enggak. Orang saya mah tadi duduk kaya tuh nih. Saya mah tuh lagi nyampuin itu tuh. Saya lagi ngelapin tadi, ngelapin. Iya. Buta matanya. Pelek. Mulutnya bau. Ya, bau lumpur empang ya? Hah? Ya, non. Kalian berdua berani sama saya? Enggak. Lu berani enggak, pelek? Pelek. Pelek. Diajak ngomong mabur tuh sial tuh ke duit mah gua dulu. Ih. Pelek. Sial tuh. Kata dia mah saya enggak enak kali tuh ngeliat dia kayak begitu tuh. Hah? Sini, sini. Omelin, non, omelin. Hah? Kok mau nyetek ke saya? Saya ngomelin dia, non. Saya ngomelin dia. Kalau lagi kerja jangan suka joget-joget. Begitu, monyet. Saya cantik mulus begini dipanggil monyet. Wah, tetap pantatnya gopean dulu. Iya, benar. Hah? Mau ngeliat? Udah ngeliat saya. Nggak usah dibuka kalau udah ngeliat. Kapan ngeliatnya? Itu waktu lagi di kamar mandi mati lampu. Semet itu gak semet. Semen. Bobokong aja kesrek dong. Lu ketahuan aja lu. Apa itu kesrek? Enak aja bobokong saya dibilang kesrek. Kayak bahasanya kayak orang pelonco ini, Non. Maksudnya kesrek. Orang kaya mah gak tahu kesrek, kalau gudik iya tahu. Eh, Non. Sembarangan aja. Eh, kalian gak tahu kalau saya setiap hari mandi susu? Mandi susu. Iya. Gak mungkin kesrek. Banyak gocapan itu gak mungkin. Tahu nggak gocapan? Gak tahu. Maksudnya nggak tahu. Apa itu gocapan? Bekas goreng. Lihat dong, lihat perhatiin. Ada nggak? Iya, Itu enggak. paha pada gembel begitu kena setan bebini kali. Siap. Dia udah berani-berani sama saya ya. Bebini katanya, Non. Emang apa itu setan bebini? Lu tahu nggak setan bebini? Enggak. Ada ayam yang penting. Itu yang dibakar di ini, terpal. Dan terus balik. Ada aja yang diomong. Pembantu kayak begini. Jangan ketawa! Siapa yang nyuruh ketawa? Jangan suka ketawa lu, gua domelin lu. Jangan ketawa. Ngomelinnya ke saya mulu. Kata saya juga di situ. Jangan ketawa. Jadi pembantu bukannya pada kerja malah enak-enakan joget. Diem aja lu. Mau makan gaji buta dari saya? Pengang sih kuping gua. Saya lagi emosi. Iya tahu. Wow, siapa tuh, tuh, tuh. Nih, celana lu ketinggalan nih. Taruh itu, astagfirullah. Wah, celana lu ketinggalan di kamar gua nih. Tuh. Bukan. Nggak mungkin. Nggak Celana mungkin siapa saya ini, punya Eci? celana kayak gitu. Kemarin itu ke kamar saya, ini celana ketinggalan. Emang saya ngapain ke kamar situ? Oh jadi kamu pernah jalan sama dia? Oke. Jadah. Buset si Uki si celana orang dilemparin aja. Itu celana Non. Enggak, bukan. Itu kata dia pernah. Celana saya itu celana-celana seksi. Iya tahu. Itu celana gede kayak gitu. Non mah yang bajunya seksi mulu yang keteknya sobek. Iya, Iya saya tahu. enak adem. Itu kedebak aja tuh anak krusial tuh. Ngeloncong banget. Mau saya pecat. Omelin aja Non. Mabur lu. Tuh. Kok saya yang diusir? Iya. Seharusnya saya ngusir situ. Tuh dengerin. Enak banget pada dia kerja. Aduh, mencari kesempatan, gak ada bininya. Lagi, coba lagi. Udah lah. Di dalam mah nggak boleh ini. Oh begitu, saya diperduain begitu. Jangan begitu. Pada cari kesempatannya kalau di luar. Kalau di dalam aja nggak pada berani. Domelin di dalam. Tuh, empok saya datang. Waduh. Sial Suki. Ini siapa lagi dah? Ini kain dia di rumah gua ngapain tuh? Tadi celana ini kain. Masya Allah. Ini anak kenapa pada tidur? Kemarin ke rumah gua aja kayaknya ketinggalan ini. Masya Allah. Itu kain saya. Emang pacar itu Non? Enggak mungkin saya punya pacar kayak gitu. Lah itu terus siapa? Itu mah orang nyasar, siapa tahu. Ngaku-ngaku. Ini bukan yang kemarin sama Nona. Siapa? Peri. Perinya peri mana ini? Makanya, Itu emang pacarnya ini. ini cewek gua semua ini. Oh ceweknya dua-duanya. Iya. Emang udah diputusin sekarang? Ini rebo, ini kemis. Oh Iya. iya. Digilir. Cuman kalau yang ono mah main selot melulu saya ngebilangin. Sembarangan. Ini yang pehim dulu nih. Sedangkan lagi. Masa kita dibilang main selot? Dia main selot mulu ngabisin. Sembarangan. Main PI apa kali? Saya nggak ngerti. Enak aja duit saya banyak dibilang main selot. Eh adek, lu diapain sama dia berdua? Dikit lagi dia mau cium saya. Yang benar. Enggak jadi begini kakak. Jadi saya mengajari Iya. si ono no, siapa namanya? Si Siti. Siti Maulidia. Oh, siapa, lu nama lu siapa sih? Siti Maulidia. Eh jangan ketawa. Ah, siapa yang ketawa? Kamu. Nama saya tuh Ayu. Oh Ayu. Ayu. Apa najis? Muka kayak gerobokan rokok begitu Afgan. Emang. Muncrat gua sial. Ini lebih parah. Bapak mana? Hah? Non, Ya, ada Mandor Hasan. Mandor Hasan. Minta lagunya Boneka Cinta. Asmin, Mandor Asmin. Mandor. Asmin tak Hasan tadi gua lupa. Mandor Hasan. Mandor Hasan. Boneka cantik. Lagunya boneka cantik. Putri Non. Ini bapak kemana ini? Bapak ada di dalam. Mumpung bapak belum datang. Wah, iya. Ondel-ondel Bang Peri ini mah. Siap. Siap, Tuan. Bapaknya anaknya gede, bapaknya gede. Turunan gede berarti. Jangan ketawa. Biarin. Nggak boleh. Mulut saya. Nggak boleh. Jangan macem-macem. Pentil. Saya pacar kamu. Ih, bujang si jual mahal jasa. Pentil. Iya, Pak. Siap. Bapak dari mana? Kenapa baru keluar? Gua lagi tidur, lu berisik-berisik sama ade lu. Oh, di meja udah dimakan belum? Apa? Saya muah ilah lu. Siapa? Siapa? Dicancang Ini siapa ini? Ini rumah saya sepatunya ketinggalan. Oh, sepatu dia. Itu siapa itu? Pacar Neng kali? Enggak, tadi katanya celana saya di tempat tidur dia. Emang saya bisa ngapain sama dia? Waduh. Ih, amit-amit. Ih. Pentil. Pentil. Lu kerja yang benar di rumah tangga gua. Udah bener, ono tadi saya udah nyiapin sarapan buat bapak di meja. Udah masak? Udah. Apa? Nasi goreng campur. Oh, campur sosis? Bukan, campur lumpur. Masa iya gua makan nasi campur lumpur? Ada ayam dikuningin, Pak. Oh, dipakein kunyit? Bukan. Terus? Dicet. Ya mau mati gua. Mending gak pengen tenar sekalian. Ini begini, Til. Iya, Pak. Kan lu tahu sendiri. Gua di rumah dalam keadaan menduda. Iya. Ya, ibunya anak-anak nggak ada. Bapak menduda? Menduda. Ntar saya kenalin Pak sama janda. Cakep-cakep. Muda? Muda. Orang mana? Orang Pangkalan. Namanya? Udah lama dia Pak itu. Oh, udah lama menjanda? Iya, tahu bekara tahu kagak itu Pak. Namanya siapa, Pentil? Ada namanya si Siti Rohani atau Siti Mujena. Wah, nggak salah ini mah. Mending gak si Mara lu setan. Til, ini ngomong-ngomong, Centeng kemana ini? Udah wayah apa ini aja belum datang kerja? Centeng ngomongnya mau cuti seminggu. Udah sebulan belum datang. Belum datang juga? Iya. Iya. Kayak rumahnya kayak Pak Centeng. Coba tuh lu lihat. Pelak, Pak Centeng suruh masuk. Teng ada di sini. Teng. Masuk Teng, masuk Teng. Baru sampai Teng. Ada. Ini enggak ngejalan enggak? Suruh masuk, suruh masuk. Duh, setan. Colok. Nyetrum nih. Om bangsa sial nih rumah. Aku jual nih di Agung Sedayu. Jangan suka nyender di sini. Waduh. Sampai. Iya Pak Centeng. Teng. Kedatangan lu ke rumah tangga gua emang lagi gua arep-arep. Izin seminggu lamanya sebulan belum sampai ke rumah tangga gua. Juragan? Ya. Sebelumnya saya minta maaf terhadap saya punya juragan. Hah? Mohon maaf, telatnya saya datang ke rumah juragan emang kebenaran di kampung lagi musim kondangan. Lagi musim kondangan, iya. Lagi musim pesta. Yang namanya Centeng orang tukang jalan ngebantuin tetangga. Itu kan juragan tahu. Sekarang begini, Teng. Iya. Jauh kedatangan lu dari rumah tangga gua udah pasti ke dalam keadaan aus. Betul. Sekarang apa salahnya, Neng? Ya Pak Centeng udah ngopi belum? Ngopi. Saya kopiin ya. Waduh. Bini gua lagi ngelajo lagi. Emang belum ngopi gua. Saya kopiin ya Pak Centeng. Iya. Ayo seduhin Neng kopi. Ini layar nyetrum lagi kagak ini layar ini. Mandor Asmin. Ayo. Bapak Mandor Asmi, Pak Mandor Adi. Hatiku gembira, riang tak terkira, mendengar berita kabar nan bahagia. Ayahku kan tiba, datang dari India, bawa boneka yang indah ceria. Oh sayang, Pak Mandor Asmi, Pak Mandor Asmi, Pak Mandor Adi. Mandor Asmi. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, boleh dibawa. Kini ku dapat boneka baru Mandor Asmi untuk hadiah ulang tahunku. Bonekanya indah, datang dari India. Hatiku gembira, tiada terkira. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah Mandor Asmi, bonekaku sayang. Oh sayang, Mandor Asmi, Mandor Asmi, Mandor Latif, Mandor Latif, Mandor Latif. Oh mana? Oh, Mandor Asmi, Mandor Latif, Mandor Asmi. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Dapat berbaju biru. Waduh. Untuk hadiah Mandor Asmi, ulang tahunku. Bonekanya Mandor Asmi, indah, datang dari India. Mandor Asmi, Hatiku gembira, tiada terkira. Mandor Adi, Ku ayun Mandor ku Latif, buai, ku dendangkan sayang. Mandor Asmi, Tidurlah hai si buyuk, ceritaku sayang. Mandor Bos Peri, RT Peri, Bos Peri, Mandor Asmin, Bos Peri, Mandor Latif, Mandor Asmin, Mandor Adi, Mandor Asmin. Thank you Mandor Asmin. Mandor Asmi. Boneka cantik dari India, RT Peri, Diri-diri tak boleh Mandor Asmin. dibawa. Kini ku dapat boneka baru untuk hadiah ulang RT Peri. tahunku. Bonekanya indah, datang dari India. Mandor Asmi, Hatiku gembira, tiada terkira. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah Mandor Asmin, juitaku sayang. Oh sayang, Mandor Asmi, Bos Peri, RT Peri, Bos Asmin, Bos Peri, Bos Peri. Boneka cantik berbaju biru Mandor Asmin, untuk hadiah di ulang tahunku. Kini ku dapat boneka baru untuk Bos Peri, hadiah ulang Mandor Asmi, tahunku. bonekanya indah, Mandor Asmin, datang dari RT Peri. India. Hatiku gembira, tiada terkira. Ku anu ku buat, ku dendangkan buat tuan rumah. Tidurlah Mau kemana? Cintaku sayang, oh sayang. RT Peri, Ku datang boneka baru untuk hadiah ulang tahunku. Bonekanya indah datang dari India. Tidurlah hai si buyung, juwitaku sayang. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, juwitaku sayang, oh sayang. RT Peri mana? Anda Rasmi. Manda Rasmin. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, tak boleh dibawa. Kini ku dapat boneka baru untuk hadiah ulang tahunku. Bonekanya indah datang dari India, hatiku gembira tiada terkira. Ku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, juwitaku sayang, oh sayang. Bapak, Pak Centeng terhibur nggak? Enak nggak? Ini kopi cap apa ini? Enak ya Pak Centeng? Gurih amat Kopi, ini, gurih. kopi cap kapal api. Sekarang gimana Bapak? Sekarang Mana si pentil? Bapak mau kemana Pak? Ah iya dah. Sekarang begini Teng. Mengingat di dalam rumah tangga gua banyak peralatan yang udah pada habis. Bumbu-bumbu pada habis. Pakaian anak gua buat sekolah pun udah pada habis. Sekarang kita berangkat ke pasar. Iring gua ke pasar. Siap. Kipli, kita ke pasar Kipli. Iya, saya tiba-tiba saya kawal saya punya juragan. Ah, ini hari saya bukan kawal. Aduh sayang. Ayo duit. Oh. Bagaimana? Layang-layang sayang. Layang. Aduh sayang, terbang melayang. Ya jikalau jatuh di kongsi, kalau jatuh di kongsi, jiwa manis digambar wayang. Sakit amat RT Peri. Sakit amat RT Peri tertusuk duri. Aduh sayang, durinya patah. Durinya patah. Aduh sayang, di dalam doa. Aduh. Ke pasar raya kayak diudak-udak babi. Pada lelarian aja. Teng. Kita udah sampai di pasar. Udah sampai. Tadi itu bertiga orang. Siapa? Salah lihat nih saya di belakang juragan. Ye, tawa duluan. Nyampa bau. Teng. Iya. Iya. Sekarang gua mau belanja ke pasar. Omong punya omong, lu mau ngikut gua apa lu mau minum? Begini juragan. Ya. Ini kan kita udah sampai di pasar. Betul. Saya mau ngaso dulu, pengen ngopi di rumah, di warung Powina. Pengen ngopi? Iya. Di mana? Itu di belakang ya. Iya. Pokoknya kalau ada apa-apa panggil saya di belakang. Ya. Jangan lama-lama. Udah tenang. Saya mau ngopi. Lu kawal nih juragan. Anak majikan aja masih digodain. Ya juragan ya. Ya udah. Izin, ya. Jangan lama-lama. Lu pesan apa lu? Bir. Bir. Ya, iya. Ya udah. Neng, kita udah nyampe ke pasar. Udah sekarang kita pilih-pilih. Kita mau ke Kampung Melayu apa mau ke Puri? Cari yang dekat aja dah. Bagaimana kalau kita ke Bersih Sasana? Ah? Itu yang berburu sasana. Ah? Pastilah. Apa ya kata? Ya udah si Ria. Iya, si Busana, yuk. Ayo kita belanja yuk. Coba orang lagi apa nih? Jiwa. dan malam. Siang dan malam. Aduh sayang terbayang-bayang. Aduh sakit amat RT Peri, sakit amat jiwa manis tertusuk duri. Kalau saya durinya patah, durinya patah, aduh saya tidak mampu. Badannya kayak babi tibo. Ini babi yang di Tanjung Burung nih dia nih. Ah, ini dia si Bohai. Bohai, apakah udah gak cinta pada diriku lagi, Bohai? Mati lu, bagus ya boneng gue. Ember beneran itu boneng. Cat yang 700.000 dikeluarin timbanya. Bahaya. Saya gak kira-kira ini mah. Kayak lelong di warung. Aduh. Waduh. Pukulan di sini adanya bukan di situ. Kalau Neng Bohai punya pukulan ngample. Di sini yang kenceng. Itu jelek amat itu anak. Masya Allah. Weh, lu kayak di tengah sawah ya. Kayak monyet Ragunan. Juragan. Atuh ini anak. Nih rasanya yang dirampok kagak mati. Perampok jegeng nih rasanya. Rampok PA, udah. Gue nafsu sama yang bengkak-bengkak gue mah. Soalnya bini gue udah kurus. Maka yang gue cariin yang gede-gede semua. Juragan. Ini saudara juragan. Ya. Hei, yang lagi uang-uang. Ini saudara juragan. Bukan. Ini bodinya bohai. Ini kalau gua endet 18 kali. Yang kalah gua ini bukan siapa dia. Ini? Apa? Emang? Udah. Lu ingat sama bini lu. Boneng. Ini gua mau ngeliat begini ucil-ucil kecil-kecil biasa ini. Itu jago makan apa? Mulutnya bau lumpur empang, dadah. Waduh. Pakai kelagapan gua. Udah. Kadut. Jangan dibunuh orang ini. Kalau belum kita ambil secara tintasnya ya. Nih. Nih. Tuh. Hei. Weh, jangan lu kalau dia kepelindir dipotong lu. Nih, apalagi malam ini ya. Ada saudara gua dari pangkalan si Om no, ngajak bininya sama anaknya no. No. Nih. Apaan? Woi. Gua mah demennya yang kencang-kencang. Wah. Badut. Lu, oi, nih sini nih, nih. Dulu. Bewok, wok. Mari lu. Lu jangan ngelihat dia apa namanya? Itu mak emaknya jepretan. Atuh mati gua. Gua jepret kagak mati, gua kecek mati sama gua. Si Bewok mentang-mentang bininya kakinya mengkang, tetenya kempes, ngelihat yang begini kenceng nafsu loh. Gua kalau ingat ngelihat yang begini ingat yang lagi nyanda nih. Ya. Bewok, wok, udah hari ini lu jangan ajak kesempatan dah. Lu tanya nih orang nih. Minggir. Lu minggirin orang kayak orang jual langsongan di mobil bis. Udah juragan. Waduh. Hei, siapa saudara? Ah, udah berani-berani ganggu majikan gua. Lu nanya gua. Yang penting lu nggak usah tahu nama gua. Oh, nggak usah tahu. Yang penting barang majikan lu pada ngejeblak jangan salahin gua, baru lu tahu. Waduh. Rame. Udah. Woi, bohai. Lu duduknya jangan begitu. Gua turun kenceng jadi kendor. Udah, wok. Wok. Bewok. Wok. Wok, wok. Bewok. Nih. Lu jangan sampai ambil kesempatan, ayo. Teng. Kenapa? Siapa jana? Lu kenal pengen nama gua? Gua belum tahu. Nih Mat Rondeng mandor dari gua punya. Oh, Mat Rondeng. Sebagai apa Mat Rondeng? Serang keamanan. Oh, serang keamanan. Berani megang puntung, berani megang barahnya. Mat Rondeng. Iya. Mundur 12 bal jauh. Selain uang majikan dobel tangan gua, lu selamat bergerak keburu mati. Sobat, lu jangan ceramah-ceramah di depan gua. Lebih baik lu tobat, lu kembali lagi ke masyarakat. Kenapa? Tetap gua bertahan. Aki-aki. Lu barang rambut lu dibuka jeleknya nambah amat lu. Dut. Berantem mah bagusan menang terus dari kemarin. Iya. Lu hadapin Dut. Siapa? Centeng tuh. Berarti udah kalah dia? Kalah tembelean dia mah. Si Bewok? Iya. Jadi bukan Centeng yang kalah? Bukan dia. Goblok tuh si Bewok. Apa lo? Aduh. Apa lo? giliran gua dikeroyok. Si Bewok sama Tentengnya ini gua sama dia kayak nantangin gua kayaknya. Ah, lawan yang jelek dong. Woi, siapa namanya? Iis Dahlia. Matiin dia tuh. Siapa Bohai? I love you. Aku nggak cinta padamu. Ini siapa ini? Eh, Hah? lu jangan berani sama centeng gua aja. Lah siapa takut? Nih lawan nih anaknya. Buset, anak yang begini nantangin gua. Lu berani sama gua lu? Nggak takut gua sama lu. Gua tahun 2014 sampai tahun 2015 ini baru ini berantem sama cewek. Ini tahun berapa ini? 2005. Sama Bohaya ya. Di kamar yo. Ayo, mau di mana maunya? Di atas di bawah? Hah? Mau di atas di bawah? Lu enaknya di mana? Di atas apa di bawah? Yang penting kita bisa merasakan, coy. Sial. Gua mah baru ini si cewek nawar. Orang nantangin sial. Gua nyanggupin. Ayo, Ayo, mau di mana lu mau ya? boleh. Ayo lawannya. Jangan takut. Weh, juragan gua kemana juragan gua? Jepan ini hilang. Hai, Ah, kemana lu? lu kalau kemana lu? Gua nggak nyariin pukulan gua bulat sial. Gua nyariin lu di belakang. Nih anak gua tahu nih. Nih gua tahu nih anak belajar jurusnya sama Haji Warsa nih anak nih. Gua mah nyariin Abang gua itu. Tiga rondo. Orangnya kemana? Hey, itu baru yang satu, belum yang ini turun. Yang Lu mana? hai, Kemana ini anak? hai. Awan, Yang mana? ayo. Eh, bayaran pengen gede tuh, sial tuh. Waduh. Aku Oi, berantem. lawan. Hah? Lawan tuh si Jabrik. Eh, Lawan. Lawan nih. Aku berantem sama ini mah anggap aja gua ngangkat doser. Lawan. No, yang kayak doser no. Udah kafiran lo kalau berantem sama dia mah. Kalau lo berantem sama centeng pasti lama. Kalau berantem sama dia nggak nahan lama rasanya lo. Oke. Ayo Teng, lu mundur. Apaan? Tetap gua bertahan. Tetap bos. Lu kagak ada kemampuannya lu berdua lu. Minum. Hei, Tong. Minggir, Tong. Minggir. Minggir, ntar nurun. Minggir. Siapa nama kamu? Kamu? Boning. No, yang jelek. Woi, wok. Sial tuh. Lawan aku kamu. Iya. Belum tahu nih biar kecil begini enggak. 17 jahitan. Putus buntu. Atuh, jangan lagi sama yang keker. Impas kita, ya. Jangan ketawa-ketawa. Mulut lu bepetek. Sama pentil kecapi pakai kalah lu. Pulang. Pantangan gua pulang kalau majikan gua udah berhasil untuk. Yud, Bang, paman kabur. Jangan banyak komentar. Mana babi Tibo? Nih, jangan banyak komentar. Terus? Uang kagak kerampas. Terus? Kejar, ayo. Kita kepung, ayo Bang.